Nyob zoo rau ib tsoom pog cov yawg, tsoom niam cov txiv thiab tsoom zoo phooj zoo ywg. Zoo siab tau rov qab los ntsib nej nyob rau kuv phoj peb no thiab. Phoj peb no kuj yog phoj kawg yuav coj nej tuaj mus saib Pas Tauv los yog hais tias Green Lake los yog Disney Lake. Kuv kuj zoo siab tau rov qab los ntsib nej nyob rau kuv phoj peb kawg no thiab. Qhov tshwj xeeb tiag los yog qhov tseeb mas tsim nyog kuv yeej yog yuav muab ua tag nrho ua ke xwb, tiam sis ua li ntawd ces nws ho ntev ntev heev tsheej xuab moos ces ua ntawd nws ho ntau dhau rau nej, tej thaum nej kuj tsis muaj caij nyoog yuav los mus saib thiab. Tsis tas li los peb yog me nyuam YouTube me xwb ces kuj tsis paub tias peb puas muaj txoj cai yuav tso tau ntev li ntawd thiab. Es txawm tias muab txiav ua ob peb phoj los nej zam lub txim na mog, es zoo siab tau los ntsib nej nyob rau kuv phoj kawg no thiab. Qhov no yog kuv coj nej los mus rau nram qab pas dej no me ntsis es kuv yuav mus coj nej mus qhia me ntsis hais tias nram qab pas dej no zoo li cas. Qhov tom no kuj yog txoj kev puas tas peb tuaj, ces txoj yog no kev av uas daj daj los raws ntug pem no ces kuj yog txoj uas yog hais tias yog cov niag caij cov niag moto uas plaub lub log na, ces cov ntawd peb hu ua cov four wheeler los yog tias ATV. Ces cov ntawd mas thiaj tuaj pem txoj kev av pem no tuaj, ces lawv kuj muaj cov cai tag nrho nyob rau ntawm lawv daim xais saum no, ces kuv yuav tig me ntsis mus tsom rau daim xais ntawd thiab es yog nej cov uas ho xav tuaj caij ATV los nej tau saib qhov cai ntawd thiab nej tau nyeem cov regulation ua ntej nej tuaj caij. Es tsuas lam muab thaij thaij rau nej tus uas yeej tsis nyob rau hauv peb lub state Oklahoma hauv no los yog hais tias nej ho nyob deb es nej ho tsis tau tuaj txog. Txawm nyob rau hauv no los nej nyob deb tom tej nej tsis tau tuaj txog los nej ho tau saib hais tias hnov hnov lawm tias tsis tau txog tiam sis pom me ntsis li ko ces muab saib li no ces tej uas muaj caij kuj tuaj no los nej thiaj tau tuaj xwb. Cov coob ces yeej pom thiab yeej tuaj dhuav tuaj txaus lawm. Es lam muab thaij thaij me ntsis li no rau nej tau saib hais tias nyob rau nram qab pas dej no ho zoo li cas. Ces zaum no uas kuv tsom tsom no ces no kuj yog ces sab tom no uas thaum yog dej puv puv heev lawm ces lawv yuav tso ces no pab. Es thaum tso ces no loj loj dej dawb paug puv nkaus tus ntug uas hauv qab ntawm wb nyob no nram hav pog nrad mus rau tom nej pom tias tus ntswg thaiv, xi mas thaiv tod es kom dej txhob phwj mus rau pog tom lub phoj no mas yog es tom lub ntaus ntaus golf sab tod. Ces lawv tso ces no dawb paug li ntawd ces thaum twg yog tias dej ho qhuav lawv muab tua ces dav xuas ntses thiaj li coob coob pawg lug nram tej ces thiaj hlub hlub cov ntses. Es txhua txhua xyoo yog tias yog muaj caij nyoog zoo ces yus yeej xav mus pab cov ntses tas mus li tiam sis kuj tsis zoo muaj caij nyoog ces kuj qee lub xyoo kuj mus tau qee lub xyoo mus tsis tau mus pab cov ntses ces kuj hlub cov ntses kawg. Qhov no yog wb los rau theem nram hav no ces kuv yuav coj nej mus saib, muab hais tias yog ib tug kwj tiam sis nws tiag tiag ces nws yog zaj txoj kev no. Nws yog zaj txoj kev uas zaj thaum dej loj loj ces zaj txoj kev ces zaj thiaj mus ncaj ncaj hauv plawv vim rau qhov zaj mas yog ib co neeg paub cai qhov ntau ces lawv tsis lam tau lam tawm los mus tim tej ntug no yog. Lawv tsis lam tau lam tawm los mus tim tej ntug ces lawv tsum mus ncaj ncaj lawv txoj kev mus xwb. Ces nyob tom no ces kuv tsis nco qab nqa xov tooj mus rau tod thiab tsis nco qab nqa koob thaij mus lawm ces li zaum no kuv mus sawv kuv tham tham no ces kuv qhia rau nej hais tias lub caij thaum uas yog lawv muab dej tua lawm ces tus kwj uas kuv mus saib ntawd mas nej mus saib mas nej pom tej tug ntses ntev li ib dag ob dag tej nyob rau hauv no. Ces cov ntses no mas cov kaus ncauj ntse ntse no, cov ntawd ntses zaj no kaus ncauj ntse ntse heev, cov ntawd mas koj mus ces tsis xyuam xim ces ntxo koj ntag. Mas cov ntawd mas txaus ntshai na, cov ntawd tej tug ntev li ib dag ntau ob dag tej ntawd los muaj. Ces cov ntawd mas lam qhia qhia rau nej yog lub caij lawv tua dej nqhuab los xyuam xim. Ces qhov no ces twb ho yog peb los rau ces thib ob lawm, muab hais tias suav tom ces loj loj los ces, ces no ces thib ob. Ces tseem tshuav ces thib peb nyob ntawm kuv qub qab tod, tiam sis pas tas kuv los tid los ces kuv tsis nco qab nres tid ua ntej ces kuv los dhau no ces kuv tsom rau hauv no qhia nej hais tias yog thaum lub caij tua dej ces hauv tej no tej me teev dej hauv tej lub me nyuam pwb pas no ces cov nco qab mus ces mus, cov tsis nco qab ces nyob rau tej lub me nyuam pwb pas no ces tsuas paub tias tuag pawg lug xwb ces koj yeej hlub heev. Koj xav kom koj mus ncaj lub caij ntawd koj yawm nqa mus pab npaum li koj pab tau ces koj yeej pab tsis tas npaum li thiab, tiam sis yog yus mus ncaj ces yus pab li yus pab tau xwb. Nws nti ntoo lawm tsis pom, kuv rov qab mus rau sab tid me me quas kuv mam tuaj tid tsom me ntsis hais tias nws zoo li cas pais rau nrad. Es kuv lam muab ib nyuag tig tig rov qab los mus no qhia rau nej hais tias thaum dej nqhuab lawm ces cov tej qhov nyuag teev es li zaum no nej pom hauv tus qab taw hauv no ces ntses ces tsis paub hais npau xi xwb. Ces zaum no kuv twb ho dhia dhia los txog rau sab tim no, kuv taug tod tsuag tsuag los rau sab no nyob no thaij. Puas tas yog kuv nyob tom zaum no lub tsheb mus ntawd tod kuv tuaj tod thaij ces nti lawm tsis pom mus rau pog nram kwj deg nrad. Tseem tshuav ces sab tom es ntws mus rau nram Little Blue es kuv tseem mus rau lub state park me Little Blue nrad rau nej saib nrad zoo nkauj heev. Ces ntawm no ces kuj yog kuv dhia dhia los tuaj sab tim no thaij. Ces no ces thib ob los tom lub dam loj los mus na, ces thib ob. Ces nws zoo li no rau pog nrad thaum dej ntws dawb paug nrad. Ces peb coj tsheb los nres ntawm no ces ntawm sab xis lawm tom lub tsheb ntawd lawm sab tod ces ces kawg os. Ces ces kawg ces kuv muab ib nyuag tham rau nej hais tias yog hais tias nej leej twg tuaj mus feem ntau mas nej yog tsis tshua nco qab ces lawv tsis tiv zoo ces koj mus tsis laib nram lub Little Blue nrad. Ces koj thaum koj tuaj txog ntawm no ces koj hla plaws tau tus ntug ntawd tod xwb ces tus ntswg no, ntswg no yog ntswg kawg ntawm no, ntu no ntu kawg. Ces qhov no pem qaum pas ces nram qab pas ces kuv tsom me xwb ces nej mus kiag tim ziag no lub tsheb dub tid mus ti nkaus pem lub fire station xwb ces nej lem dhau plaws lub fire station kiag npuab kiag ntug ntawd xwb ces nej lem phab xis nrad nej thiaj mus laib rau nram Little Blue na. Ces zaum no ces kuv qhia nej hais tias yog hais tias yog nej in case nej tsis nco qab nej dhau los mus rau, nej tuaj tom ces loj tuaj mus nej dhau tag nrho ob ces me no mus rau saum no lawm ces koj tau rov qab mus no nrad no es kuv txhob txwm los mus li no qhia rau nej. Es yog nej tus twg yeej paub paub lawm ces nej paub tias kuv tham rau tus tsis tau paub thiab tsis tau tuaj dua tias ho xav tuaj na. Ces nej tuaj dhau kiag ces thib peb li hais tuaj mus rau saum no ces koj tsum rov qab no nrad ces lub fire station lub liab liab ntawd. Ces lem kiag ntawm tus ncej fais fab ntawd nrad lawm yeej pom txoj kev ces lawv tsis qhia xais li hais tias mus Little Blue nrad ces koj cia li lem kiag sab laug no hauv lawm. Ces thiaj los rau puag nram kwj ha no ces thiaj txog ces qhov ntawm no yog kiag hauv lub park lawm na. Lub me nyuam Little Blue State Park no mas nws kuj yog ib qho zoo nkauj thiab vim rau qhov hais tias koj coj me nyuam tuaj ces nws ces no me me ces lub caij summer ces dej me me lawm ces me nyuam tau tau zoo da dej tej no ua si tsis phom sij no na. Ces koj coj me nyuam tuaj da dej ua si tej no ces thaum ib pliag no peb tseem mus txuas ntxiv rau qhov nram hav muaj muaj cov pob zeb zoo zoo nkauj. Ces nrad mas nws muaj ib qho nyuag teeg tsawv uas dej ntws mas ub koj nej cov txawj txawj nuv ntses mas tau ntses noj xwb lauj, tiam sis kuv ces cuam npev hauv ces lawv yeej paub hais tias tus npev no yog Vaj Yim tus ces ntses yeej tsis tom li, rau qhov ntses paub kuv lawm ces ntses paub tias tom ces mag rub los noj ces ntses tsis kam tom kuv tus li, lawv yeej paub tias kuv tus npev ces kuv ces tsis tau mus xiam sij hawm xwb no na. Ces cov ntses no tsis kam tom kuv tus npev ces kuv tsis keej na ne ces kuv thiaj li tsis tshua nuv xwb, ho lawv cov txawj txawj mas nuv tau ntses noj na. Ces qhov no kuj yog zoo nkauj kawg, kuv yuav nqis mus nyob rau hauv qab hauv ib nyuag tuaj hauv tso qhov qis zog thiab kuj yog lub caij summer ces dej ntshiab zoo nkauj lawm ces nej nqis ntawm kuv ib niam ntxhais mus no hauv ces nqis mus txog hauv ces mus nyob rau hauv, ces mus da dej hauv lauj, da dej rau nrad lauj, rau pem rau nrad ces neeg mas puv nkaus tej no lub caij ntawd. Lub state park no ces koj ci nqaij noj thiab ces kuj yog ib qho zoo kawg nkaus. Yog tias nej leej twg ho pom qhov video no los kom nej thiaj ho paub hais tias Little Blue zoo li cas no mas yom. Ces nej thiaj ho pom qab tuaj thiab, nej tus uas yeej tuaj tuaj dhuav tuaj txaus lawm ces nej tsis xav tuaj lawm, tiam sis cov uas ho nyob deb los tsis nyob peb lub state tiam sis qee zaus tuaj txog ho xav tuaj tsham ua si no ces qhov no yog peb lub Little Blue nyob rau Oklahoma los yog saum Grand Lake saum no na. Ces kuv yuav muab tej xais no tsom me ntsis me ntsis no nej thiaj tau nyeem tau ua raws cov cai no kom phwj ho txhob phom sij rau yus thiab. Ces qhov no yog qhov es nqis kiag theem nyuag no rau hauv ces, ces zaum no ncaj ncaj ntawm ib niam ntxhais ntawd pog tid ces, ces uas los pog ta ces kawg los saud los na. Ces thaum lawv tso dej, dej tseem ntxhee dawb paug pog tid los thiab mas ub haj yam zoo nkauj, tiam sis mas lub caij no ho tseem no dej ho tsis tau puv txaus ces lawv tsis tso no na yom, ces thiaj tsis zoo nkauj tid xwb. Thaum lawv tso dej, dej tseem ntxhee dawb paug pog tid qhov tid thiab mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Ces koj tuaj thaij duab los kuj zoo, koj nyob rau nram hav sab laug no nrad es thaij kom ncaj ncaj mus rau tim tus kwj deg, dej ntws tseem ntxhee dawb paug pem los mas zoo nkauj kawg. Ho ces me me zaum no ib niam ntxhais mus zuj zus ntawd ces pem ntws pem lub me nyuam qab pas tas kuv thaij pem peb tuaj pem hau pem los ua ntej thiab xwb. Ces qhov uas ntws ntshiab si li no mus rau sab laug nrad ces qhov teeg zog kuv hais na, qhov teeg zog nrad mas yog nej tus txawj nuv mas tau ntses noj xwb xwb thiab haib na. Thaum lub caij dej me me ces mus ncaj ncaj ntawm kuv ib niam ntxhais no mus rau sab laug tid mus rau tim tus ko taw tus qab pob zeb tid ces koj hla tau mus rau sab tid kuv hais tid thiab. Tiam sis yog thaum lawv txhob tso ces dej pem los, yog thaum lawv tso thiab ces nws loj thiab ces koj mus tsis laib, tiam sis thaum qhuav qhuav li zaum no tiam sis mas xav mam es lawv muab kaw thiab ces dej ces no los me me thiab ces koj mus laib rau sab tid pog tim cov pob zeb tid mus ua si sab tid thiab na. Ces koj mus laib li ntawd thiab na. Ces peb uas yuav sib cog saib qhov tom ntej no txuas ntxiv mus hais tias kuv ib pliag kuv yuav mus khaws tau ib qho dab tsi thiab. Zoo siab tshaj plaws na, xav ua si tshaj plaws li. Ces yog nej leej twg xav tuaj lub State Park no los ho follow kuv qhov video no na. Follow qhov video no nej coj me nyuam tuaj ua si no lub caij summer mas zoo nkauj heev na thiab uas dej me me quav ces koj hla ces haib tshaj plaws li. pem tom thaj plaws li. Ces lub caij ntawd mas ua li kuv hais lawv tso dej loj loj los saud los ces yog thaum lawv muab dej tua phuab ces nqes coob coob ces tej txiv ua phau ntawd mus dej ntug tid ces koj tau tuaj pab cov ntses na. Es txog lub caij ntawd yog tias lawv rov qab tso dej yog kuv muaj ncaij no ces kuv mam rov qab tuaj pab ntses rau nej saib na. Tuaj pab tau ob peb ob lub xyoo los lawm mas rub cov ntses kawg nkaus pab tsis tau npaum li na. Tsis muaj ncaij ces pab li pab tau xwb. Mus muab no yawm rau khoob nqa los ris rov qab hauv no xwb na. Kuv los kawg es tham li no rau nej xwb, ntawm no yog Little Blue State Park nyob rau Oklahoma State na. Peb mam sib ntsib dua. Ces Little Blue State Park mas nyob rau teb chaws vam meej no na, muab tham me ntsis txawm nej tus niam tus txiv tus phooj tus ywg nyob rau peb lub teb chaws Los Tsuas los nej thiaj ho tau paub thiab yom. Peb cov nyob teb chaws no ces peb yeej paub thiab peb paub tias zoo li cas lawm, tiam sis mas muab tham rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas nyob teb chaws Los Tsuas, nyob teb chaws vam meej no ces yog koj mus rau tej state park li hais ib lub chaw ua si ci nqaij noj ces nws yeej muaj tej rooj zoo li no li hais yom, muaj tej rooj zoo li no. Ces qhov no mas yog kuv yuav thaij me ntsis hais tias lawv tso cov chav dej no, ces cov chav dej no mas nws zoo li no. Kuv coj nej mus thaij kiag ze ze ntawd hais tias zoo li cas. Piv txwv hais tias yog zoo li tej co thiab cov qub thaum ub mas nws piv txwv tias nws zoo no na. Koj ua lub chav dej ces nws zoo li no, nws huv huv si li no ces cov qub thaum ub mas daim hauv no es to to qhov no na, daim no mas lawv tsis ua to qhov no ces yog thaum koj muab kaw rau ces nws tsis tshua tau cua hauv ces nws muaj ntsis tsw phem yom. Tiam sis yog tias yog cov lawv ua daim no ces koj nyob hauv no ces huv si xwb ces txiv neej ces tso zis rau lub no na. Txiv neej los ces tso zis ces tso ntawm lub no ces nws mam ntws mus ntawm hauv ces poj niam ces qhib daim hauv no ces zaum no xwb. So peb cov chav dej nyob teb chaws no es tom tej phoj ces zoo li no na. Ib lub zoo li no ces nej pom tias lawv tso ib ob peb plaub tsib rau, rau lub, nrog rau lub kheej kheej lub hlau tom no los yog ib lub thiab no na. Ces lub state park no ces nws kuj yog ib qho uas zoo kawg thiab huv heev thiab. Koj siv chav dej los tau tsis nyuaj siab, koj ho mus da dej nrad los tau, ces koj ci nqaij noj los tau no mas nws kuj yog ib qho zoo kawg nkaus thiab na. Ces kuv nyob ntawm no tig me me ib lwm no rau nej tau saib hais tias lub me nyuam phoj nws zoo li no. Ces peb yuav ho yuav mus tauj mus rau saum qaum pas dej loj saud rau nej tau saib na. Ncauj ke ces mus rau sab xis tom no lawm. Ces kuv tseem yuav mus no, mus nce rau pob saum tus choj saud, pob saum tus kheej saud, saud muaj txoj kev taug sab xis ntawd tig nkaus rau sab ntug puag tim ub tid thiab lawm. Tiam sis kuv mus no rau saud na, mas tuaj saud thaij los rau hauv no peb saib dua. Ntawm no yog kuv los txog rau saum tus choj los yog saum lub kheej saum no, nyob kiag rau saum tus ntswg kheej saum no na. Kuv taug kev puag tom no los, taug kev txoj kev sab laug hauv los nce rau saum tus taw choj no. Saum no ces peb muaj tus taug ko taw li no thiab nyob rau sab xis no na. Ces ib niam ntxhais tseem mam mam los dua dig puag tid. Ob tug no xa hauv cov pob zeb zoo nkauj hauv tshaj plaws li. Xa mus hauv tshaj plaws. Ib niam ntxhais no tseem mam mam ua qwj hauv no xwb. Xyov tas twg nkawd thiaj los txog no. Xav kho dej tshaj plaws. Lub caij uas sov na, nej leej twg muaj caij ces ho tuaj, wb ho nrhiav tau caij nyoog ces peb tuaj ci nqaij noj na. Tseem mam mam ua qwj hauv no xwb ib niam ntxhais no. Saib seb ua hauv no, deb mus no. Ok, coj nej los saib li no xwb, kuv yuav tig mus rau saum choj saum no. Los no los sab pob tim ub tid los, ces tig los mus li no. Rau sab no. Dej pas tauv loj loj li no. Ces txoj kev no pob tid taug no tid mas tsav tsheb twb yog ob, khiav 30 tawm, 35 mile per hour ces tseem siv sij hawm li 2 nas this lawm deb lawm. Taug txoj kev no rau ntawm pob tim ub tid na. Ces los mus li no, yog rau pob nram qab nrad thiab, nram qab nrad. deb li deb dav li dav. Ib niam ntxhais no los zaum puag tim lub rooj no, nkawd los suav mub suav tuv los ua cas li los tsis paub li los. Zoo ntawd xwb tiag. Zaum no ces peb twb tuaj rau sab ntug tim no thiab saum qaum pas dej no tas lawm ces peb ho yuav rov qab mus rau sab tid na. Peb rov qab mus rau sab tid es peb mam ho coj nej lem mus sab nram qab es ho mus saib nram qab seb zoo li cas tej ntawd. Nram qab los yog tias tsis muaj chaw nres ces peb tsuas cia li tsav tsav tsheb ncig thaij rau nej saib hais tias nram qab lub qab kheej no ne zoo li cas no na. Ces qhov no peb rov qab los mus lub kheej no mas koj mus tsav tsheb li khiav li nyob rau tim nej ces li 45 mais per hour li ntawd ces nws tseem mus li 2 nas this mas thiaj thoob lub kheej no na, dav lub saum tus ntswg no ntev heev tsis yog dav thov txim. Ok, bye bye. No yog nyob rau hauv Siloam Spring na. Peb tuaj mus ncig ua si coj nej mus pem lej los ces pem Green Lake los ces peb los rau hauv Siloam Spring hauv no. Lawv muaj ib lub khw fawm qhib tshiab, ces yog li ntawd peb yuav los mus try lub fawm no seb nws ho zoo cas na. Ces txoj kev zaum no khiav ntawm no ces yog peb txoj kev dab tsi ne, 412, yog 412 mus east mus west na, mus rov sab laug ces yog mus east lawm ho sab right no rau tod ces yog mus rau west lawm na. So peb tuaj mus rau lawv lub lab fawm ntawd, koj mus qhov no puag tod ces yog sab west rov puag tom peb Tulsa lawm, ces koj mus rau tom no ces yog mus rau east lawm. Ces lub khw fawm yog lub saum no na. Lub lab fawm hais tias Pho and Roll ces peb try seb nws ho yuav qab li cas na. Yog hais tias qab no ces thov caw nej tuaj nrog peb noj thiab, lwm zaus peb noj yog qab ces peb mam qhia nej tias qab cas. Ok, ces no yog txoj 412 na, 412 nyob rau Siloam Spring. Okay, so nej muaj any information ces that's how you gonna go. So this will be in Siloam Spring, okay? That's a number right there. Okay, so this is the door that you enter. So when you enter, they got a large room. They got like two sections. One's on the other side, and one gonna be over here. So it should large enough for even you're not really, really busy. It's still good. It's two row right here, one row on my right side and the other side too. So it should be large enough. So this will be Siloam Spring, Arkansas. So our drink is ready. Mine is the yellow one, the Thai tea, the Korean. And then that's my baby, middle one. That's for her. How you like it? You already tried? It's good. Claire, try yours, see how it's good. Give me a thumbs up if it's good. Okay, so two thumbs up, so it means it's good. Okay, two thumbs up already, so it's good. Thank you. My first set already, so it look yummy already. And she already start digging in her. And baby fried rice there. It's good, baby? Okay, you wanna put this in there? And she already started on her. And I gonna start on mine too. Okay, no, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, yog tias hnub no peb noj lub khw noj fawm no yog hais tias yog ho qab raws li lub siab xav no los peb yuav qhia rau nej, yog thaum twg nej ho muaj caij muaj nyoog nej tuaj txog rau hauv Siloam Spring no ces nej ho los nrhiav lub khw noj fawm no na. Ok na, zaum no ces peb twb noj fawm tag hauv lub khw noj fawm lawm na, ces tam sim no peb los mus tsev lawm xwb. Tshuav tej laus thiab mas kuj maj kawg nkaus li lauj, caws kiag roj rau 80 no mas yog peb tus speed nyob teb chaws Los Tsuas mas yog 130 no mas ntaug lees li no ti nkaus tsev xwb na. Tsoom phooj tsoom ywg, khiav ceev kawg nkaus li, kuj phom sij kawg nkaus los vim txoj no yog peb txoj kev turnpike lawm ces peb khiav tau ceev li no. Koj khiav 85 los yeej tau, rau qhov nws yog 80 tiam sis 80 xwb ces yeej ceev txaus li na. Ces kuj yog maj kawg, yuav los mus tsev qee qho sij hawm muaj nuj nqis dhia dhia tuaj mus thaij me me duab rau peb tau sawv daws tau ntu muag ua ke xwb los tshuav tej laus thiab mas kuj nyuaj siab kawg nkaus, mus tsuag tsuag mas yeej maj rov los mus tsev kawg nkaus na. Lam muab lub lab fawm ntawd noj me ntsis qhia nej tias nyob rau Silent Spring, yog nej leej twg tuaj txog hauv no los ho tshaib plab mus nrhiav noj na. Mam sib ntsib dua, ua tsaug rau koj lub sij hawm.